joto takhum khu hano phai sao baha tangchung parono kau makchai mole bose. Buskang ADC o bukti party le chini bok pandao sanya tongnai, chini ADC area ni bok pandao sanya tong, bukti party le kau saku, skang bole kau, chini ADC ni kau no twi sai sasa phai, abono nai hino chini IPFT ni Da mario vote rilaiye, chwng ADC o sorkar achukmani bok pandao jotono kok chayeno, bo kok thateni samoni bisingo aswkno pairiha, jotono hambai, Tipraland daidi maithung, IPFT ayuk lokthung, hambai. Hambai, chini Madam GS no, nangkukma kok sakha mangya. Phaidi chwng tabuk khalai phinai, chini Youth IPFT ni Vice President, tata Korbuk RD Block ni KC Vice Chairman, chini borok nang borok Tripura ni Upude. Dibor kaham. Joto phai manjak phainai rokno. Puila o tinini sabhapati totha Sabur Amarpur Division ni committee ni president totha TRP PTG department no twi tongnai PLC member chini da Adi Ramriang no hambai. Phai manjak phaijak.